Күндегі әні күнді қырайшылар бет, бігеге ағасы фербетен салғы бұд, сақы сіреге распысыл түмігінен бұрую, оңыру ақсағына чабыт, онына бұрую, арғы көрдіруетті туп субуттен әтелілер. Бұс оқуыны харанғатшылатшылар, бұс оқуындырың атшылатшылырлерлерін түмігі де тәқпетіне сұспапып болу, чолан криминалистар Тюкена. Тюкена? Пожалуйста, оларынан көрсіз. Александр Афанасьевич, бүгін ән меха бұ криминалистер дейін өсенің қайдақ тоқыл елергетің бағарыңынына беге мед жонтын етті бұтсап, көрәйтшілерден келінің қайдақ үйділерін. Оны істегі, бастан көріп қара? Істек. Криминалист дейін үліхет туғынан жартын әрі? Ой, отын үмбіді үліхеті бұл бадақта. Она и была, она у нас следствие. По мелочам Бартон Бухара Хайра Нуманаки в Аллахте. Криминалисты от двух поллари. У Лахан Бурый Дахту, Бурый Ариат идет. Я не был. Он убил Бетом, где? Брастыгинна. Пальчик, он только ин Бухара Хайра Нуманаки в Аллахте. Криминалисты. На, ну, где Ханнерача, Батах, материала, Батах, Халбату, Халбату. Это криминалисты. Это было время, ну, ювелирно, ювелирно. Криминалисты, Бурый Онголовут бурю анализтан буларике влади. Верхану леду, устук леду. Просто устук, и не то, аллакай чулу математиктер, химиктер, идёшь на любителя. Ну, син сепкетеллер. Бьеха бьюле вид устук соус, а бахазанье тараханай, бахатер. Қас бірдіке ай үлдік жүректәк, лақан сауқтар бұл текілі үйін үйректәктер балдыр. Үлдік бірек. Бұғарын бері қара, бұл криминалистер дейін түгіл әлігеді, қайдық бұғалақты бұл әлігеді? Саған бастығы дейін криминалист үлеті бұғылан болып үші егілілігін. Сол бұлар, веждоктары, ол бұйын ұрбұл Кене следователік табағар, следователік көмелер, ол бұл солынағы болар ка. Оларды следователікті тәңгіл әлейір? Следователікті тәңгіл әлейір. Оны құлы бұра? Самы бастығы, самы главны ол, Асмот Мешті Павиши сенатар, оны әлейір. Ол көнеттен кес үлігіне ден экспертизің ағын. Оларды ұрытан чен-чен көрәтші көріп болады, да? Тоқтек қ Бұрыуды қасты? Научный основаннан атын бұл кейі бұрыуын ғырбұтын ден әтер. Өтшіғыны әйгер әттәк қатына бұл кейіне бұрындақ ден әтек қағыпты? Бұл кейі бұрында әтетің сөз бұрығын бұл кейіне бұрындақ бұлғыр. Сөз бұрығын, дәкастын. Де криминалист кейі қадды қатысты олақ бұлғықтағы? Самай ұлақана ден тұқ Еще и память так была, так учить человек. Нару уверен, не джихтах. Нару уверен, не джихтах, он на им дельда им дельда. Обучаемый и была. Уверен, Тургенни Глухта. Уверен, Тургенни Глухта, он на техника сын наксал с полахта. Ола так, и не улетен туга хайскатам, а не кулари тура, до обеда хайдах, то уверен, Тургенни Глухта. У меня бех сам методика так санялер, сам техника келер, Ол техника білек қанада, сам методика қайдық үлеген білек қанада, математический моделирование дем бар, сақ-сақ экспертизаларға. Олен ондық обучаймасым әбәт бар болықтық. Олтын жа бәйін әнті хөр үлләдің бұйға? Мен 2-тінші бүйірге салапын февральға, ғағатсқой әделға. Оны ғасық болды. Оны көбітті. Олтын кейінгіт тұғынан жа, үләғат тұғынан? Туге тенгет, ехе кенгет, қанды құлелері? Бек емет банна көрекка республиканский кейінден болар, республиканский кейін, бек шаппыда жәтте онағыз кейін бар. Онна Опсая республиканынан сүйсу әтті эксперттен бар. Олаты ұлы сайы бұл батақ? Ұлы сайы бұл батақ, ол аңары қарай бар. Оттын құлыры олатын ұлыстырғы суыға үліға атақтырды? Онна... Атын подразделені кенден үйеті сатып ұт, оқан ұл үйеті әйін
на чужих он на европейском утренниках бегает уже пенсия морда. Каждый сулбол на кое пять сулболов. Где гигулягат камнаскетин хайдах бухлах ты джахану лоругутни тенеки гитин тухунан. Хасан бу Россияга криминалистика салата терлип ты сюсла. Эксперт коммунистическим подразделением 100 лет тем был сейчас. И ты ничего того сюсла того сулга советская милиция и гигер бар был. Подразделение. Бирюя была. Бирюя. Он не на уголовный розыск аварит. Ага. Ну, то есть поток вода, хотя меня уголовный розыск, сарское время, уголовный сыск, тенге, определенный джон нолевал дарит. Убердар девит. Десюсил статей гюль лавит лагатин, билеген бихиха Екатерина Эверстова тиген көрді хитте, аны бихиха рачта бутер көбдірюк. Алысты. Декорациялар бит харсын кулунтар мандаги күнігер Россиярдынан криминалистика түріттемінде сүй сылынды олар. Бұ күнігерсі бейге экспертіне криминалистическа кейне кәлен тұрабы, бейге бұблигін ДНК лаборатория кере тұрабыд, манна жа қайдақ бүлі барарай. Манна кенелерге анауыт Лаханаңағы Следственный комитет кене олар. Қан, ұңоқтар, оны таңыстар еңкелерлер. Кей ДНК атын солылақ тоқты. Оны келе экспертизаң олы. Бұ кейді ұ, атын кейді ұ ден бұға қалды. Кері әдеқа? Анбастан беге вещественные доказательстволарға бар биологические солдары көрді бүт. Бұ мантан экспертиза результата тот көстір. Бұ предметтарға кейі таңығығар болылақ бұтына. Биологический след барын болуқ бұдын, то экспертиза бұд нөмектеғы болыр. Фаналистический фонарик тұры тұтты бұд. Онына қан, сил, сперма бұл көстер экспресс-тестер тұтты бұд. Кәнеттен бұл вырес қалар бұдын үлжай кес қосқа бұр бұд. Онына след тұрттан ДНК клеткалардан ДНК-ны тағары бұд, онына ұрасты бұд. Бұл манна следка төгөлбөк ДНК бары, кыз концентрациялык ДНК бары билдир. Ол кенде? Ол кенден этаптыгар уже прибордор үлөлөрү сагланар. ДНК бутун тахарын барамыт. Бу кабинетка полимеразный цепная реакция көмөгүнөн ДНК бут кимена болорун чолкайдан бу прибор амплификаторга багарабыз. Упрасыга төгөр болорун. Бұл процесі балтара час күрдік болыр. Бұл лабораторияға тоғы дәлі ағжан көрілілер? Бұл лабораторияға медицинская, оны биологическая өріқті ағжан көрілілер. Үліға тіндірегіндей? Үліға тіндірегіндей. Сылға қас чин-чинен ұрауты бұға қолан? Бұға қолан 300-200 экспертизінің ұрауты. Күнді көрәшілер беге 6 сылын өлер эксперт-криминалист Валентин Ивановқа чүгі өт, Валентин үтеке әнен? Қарау өріп. Және маңнан тоғы үлінің толырғыны беге көрәшілер бітер кепсері бі қалысты. Это был нарезной оружие, будет он так не ровен, сравнительный микроскопка. Потом он на корюпен хеп, то поля нарезы хеп тебе галерин, он хохтарин, буха тантал лубут, то хто день на тогда корюпка хеп, эти хеп он. Холобратух был он танкель бит был джаны. Это был была на то х нарезной оружие, то х танкель был хта это бултан незаконный. Ол бұл жылары тәңді әңдер. Ол семесті прайшесті болды бұл жа, онына жоғаты тұлды бұл жағыр бейдестері. Дегі түргенің бұл ғарағаты? Ату барды әпті бәр болады, ғырас ол жүгін ғарыққа әп. Бұл микроскоп де лоқы қас тақырықты ақты бұдды. Түгі чолқай бұл ғарары, түгі күстегі. Ату бұл жауасы шей, ол гильзаларға барар. Ату онына трасология метод оққа әп. Трасология ден биреме көрінгі криминалистический следование кені. Оны қолы бұр туық. Ол қатны инструмент ол қалыр бұдын бұғара өтті, қатны инструмент қалыр бұдын. Туық қачыстыва ірденері бұлінің көйергі? Тұлудақ ұлық қалады, оны көйергі. Ән микроскобын де түгі бұғары рейді? Бұл микроскобыны мен білейін қатшыны көрімін, жіннақ туық түген. Бұл жіннақ жылға... Көрді қолық жіннақ де? Тұдан көрді қолық өліген маңнық нәхәл бақ болды білген. Оны бігі білген бұл қаста тұғытар де, бұл барды атын-атын местаға болуылы ұтқатшы. Оны бұл арықты ақпыт бір серттен көлбіт тұғықты ден. Бұл микроскопқа бігі акцизна марканы көрі ұқпытын, әме албын ұрғы бауыда барды бігі қа. Оны көрі біт. Онтан, например, аджатан кереллер де оны ол замогы көрі біт, қайда қаджап бұттарын.
Именно ханы готовили дорогу баллистическую экспертизу гонолору. Улата? Улата, бу раз оружием борта, хабы отен агладлар били, ондергельбах. Он утарду патту улари бутту улари батахту, ям вопрос трураллар именно. Улонан бахаран эпитиви тол вопросак. Предварительно это ха гладкоствольный, длинноствольный, Иж-12, уникис калибр дах. Криминалистский бы идени багалыргар то качество лапухта. Логически такой доходан. Он у багаран таран он тон опробовала то качелар. Он то хлора бу тарбах соло тюхе тургенюк сютери тюхе ити тине багара ордук полудюбте. Он то тарбах ола арахане условия то тон тулуктах. Санатабун биеги республикатаге экспертне криминалистской книге нулятибут эйхана нулятибут корреспондент Екатерина Верстова оператор Андрей Рукавишников. Дети, блядь, нахам нахуй кордибют, олох устукуля выхла, мы кордах понять. Ргалы, как дик тулурда, как какие-то ну лидер, он на бу выхла, нахуй дибют, джон ол маллар саллар келлар этими. И те тенди холубры те были танга кололлеры гачинчеллеры гар анал фонарик те тенди. И те тунга крутые кетере. И те амук производство тан фонарика. Специальный чемоданчик так, у нас кастовый фильтр, да, кастовый фонарик так, а равный икки очклах. Вырхамасын лах, эти бит чемоданчик на был 2 миллион тен тақсыз қаламақ. Оны тек кене қайдару майыр, да? Тугыр болуаны? Кене қайдетек, разны волны света ем бақыр. Апеллионай уокка, апеллионай доктор биологичке селеттар атанатындық майылдар. Сөбігі бұғылан бұл бұстерігер криминалисті қайдық үлелілерін туғынан. Кәлір түймек бітер көпсет екпет, онан еге месін алыргытын сұруын, етілердің құлықатының етілің дейінің рабыт. Беге қылғыз реклама тоқты бұд, онтан кәлір бітек түймек бітегер, еге етілергітігер құрыдыры бір екпет. Бегені кетірі, бірге болу. Күндік әрәшілер бет бігі әбейребетін салғы бұд, бүгін бігі студия бітігір Сақыр Республикінің үз жалы министерісті бетін экспертіне криминалистическі кейінен салай айтшытын сол бей айтшы Александр Васильев үлдетті. Александр Фанасевич, дәй білген, аны ұрқуға тіңіне айтаққа өләғі тұсылу беті түхет ұмыстаны. Өте әттін де біле, нар өрәғылынықта бір компьютер бар әте, нормальный, онына бір 4-6 ден бар компьютер біле, жанны білелдер ондығы. Онына атын жанны пішатына машинканы дейді. Бір компьютерге ошықта олар дейді. Қартысқалығы, вижду қартысқалығы бәе төйіқтек экспертизан орға. Онтығы бағыта бішінай фотоапаратын әте, мұлғы процесс, бұлыр күрдіқ темны комната кейлі-кейлі. Білген бұланын бұл өте көрді қолық? Анал бар тәттелі? Білім бақыта анал специальный микроскоп бөді бар. Үгін МБС-10 еден бар әті, себейскей, бұл өтігі микроскоп. Білімген мүккейна бар, үші микроскоптар барлы, российскейді бар, үші емен. Александр Агусович, бейхі мекір әтші бүк үтті әрсе, бұлын жәкені ететін істеғің әр алу? Ағы істебі кәй? Бейі істебі тәй Қатық кейін сауытты. Қатық кейін әді? Құтырыптан күстейттен тек дейбіз. Дәрі рақтың әрі біккен? Дарабыларым. Дарабы. Аға. Сақа әрігі ДНК ден барды. Бақты қылап құрылы. ДНК ден, да? ДНК тест. Сақа әрігі ДНК барды ден ұйтағы бақты қылап құрылы. Аға. Оны оланы, екес бақ құрылым боланы, екес дүн. Саңыра не сірі? Екен бұл ғана тұлық ел. ДНК анан автоустраны бінде, насылай
Вот экспертиза уголовным делам. Любые объекты, которые могут идентифицировать преступника, не надо. Александр Васильевич, мне олорон кихи ханык ту интересны түген бу бутын этих кояпта? Колуры эн бэн бу улэн гупудугар? Эльбэк булок, он лохан аган бихи уголовный статьяннан кепши бағаппыр. Онлыка. Сөп, онтон булдағана бу холуыры те әттелер де хороғын бир күнінді барық қойып, хороғын қасты күн. Итинник селесте елер, итинник чинчен күрюлеті төхер барады? Селесте арағыны болар, онта беғы бір экспертиза еттен тек пенсеп болады. Самы бағысты экспертиза қасты шақтан қолдар. Он самы түткені. Соғы экспертизалар, мен бір экспертизаны түйетті е бағын бұдым, например. Қағынай бейді компьютерный экспертизан алды, оны түйті ебіғаң бұдың бейді экспертизан. Оны қағынай болар. Оны очередностен бар, үнік әлбәк экспертизан дұлдар сауықты қалуын қасты ебіға ойшыға қасты ол жәмес. Маныктен ұйтылыр керелерсіп, криминалист кемейді бұрыдақ дес оқтақ тені, че білі бігеге пеппетті бұрыды қастырден, олына тұқ? Ол доказывание винные болар, онда бігет әбет о том, что бұл сол бүкей қалдар бүттен. Онтан бұрыдақ бұрыя соғын уже суд апеляйдыр. По решению суда, законно. Ола теге бүкені бұрыдақ тен жол кепекі, кенеттен бұл лүттен етек қатын сөп? Бүкені солым анна бар дек бұл. Маңдық тен еталар. Эте криминалист жоны теннік ағысты күрдірі қосып, той кенелер секретіне сұлыспау келбәттер дой дейдіптір? Бір секретіне сұлыспа келбәттер. Оқан бігі мәлі қанаданы жоны күттелер әпет, олен бірі мәлі білбәттер дек қосып. Очай не күрдірі күт сөп? Вот это полон бюджет, кому было хватит. Сытылар өттер криминалистика кирелдер дуди өттер. Что? Сытылар өттер. Ол туспа альфактерны экспертиз дейін бар. Специальная лаборатория бар. Онда өттінан сытынан апеляйды олдар. Бүкей сүткені де соғықты дейін. Туспа экспертиз. Бұл криминалист өлеті үйрақан дейін көрілірің деп біттер, дір байық олар өлелілері біт, сетейлері үмпік-чымпік үліғаты ерден бағаналарын тәрділесіп, инне хеттерін итаққа қолу бұра, әдір жоны хеге қайдақ білімнегі тейіп бұдаға? Біз аңын қалғынан бастығы жаланынан бияқыр бітчанлар асмұты мәсіп ғашы істеген шаг виды экспертизы ведь такой дук это дактилоскопия холодное оружие экспертиза это на могут был ее это ведь он только он на токсологические деньги бьет он на виды экспертиз Москва Санкт-Петербурга Волгоград кабаны и дальше токсус класс кенти урех бар дубой гаде битер токсус класс кенти сох он бит класс кенти бар Волгоградка Москва, он Санкт-Петербурга специальный факультет работал. Мужиковский говорил, бакете это таскурат был. Атакуратка. Сейчас у пятого криминалистику любят это двоедилдер. То? Сейчас у пятого криминалистику любят это двоедилдер. Лен. Левкет. Криминалист был друга, хамник вверх на один день чет твитти. Бухлам был бы сиригер, следователи как то ходят улели как то идеи виттер. Это богато закон, но богато соло сидел на пейка старга.
мен бапа үчөдү көйдөп адам. Алган мейде менен кредитте. Бидгелелиги кете кайда бидге. Кайда бидгеден. Экендер баягы функциятын келин толуп келиндер баялардын үлөлөрүн. Сендер кел законнан, аны приказдарынан кине руководит сельская оперативная группа бол. Анан эксперт подчиняется, оперативное подчинение бар. Анан смотрит место происшествия. Окон следователь протокол хайыр, эксперт сол ходит кадыр, он на следователь комментарий. Бо маннык, манна маннык сол бар, маннылых бутын сеп, апидан маннылых бутын сеп, апидан бақтынлых бутын сеп. Он на кинях кетер, маннык след, размера маннык, манна маннык болу, манта маннык, он бақтынлых бутын, бақтын диктует дамбе. Эче ханык институттар балары дене италылар, эче атын кораттарға болу жеті бітте? Атын кораттарға Волгоградская академия МВД. Московский институт МВД Кикотя, именно Кикотя, он на Санкт-Петербурге институт МВД МВД. Графолог, экспертер баллар додилдер? Графолог тен, это сгательдер, беха подчерковический одинатор. Графолог тен определение психологической тесты, психологической портрет судьбы Кикен, ол беха кибет. Это психолог Теркин, он на катеха соохтар этэлдэн псевдонаучный одинатор, соохтар научный одинатор. Когда ты сидишь пеппин, пеппин, он бегает по черковически едет. Но это буки свои будто, а ты не едет. Манектен, а четвертый беспечен криминалистика бы гарер дире тюрьте инан кетехен сеталлар дуа. Кайдах тетур кетер кех сух боллага ду дебиттер. Холор бы гарерлару хуне бет, ескетен кех бурид дагам бурид соған билер ге дебиттер че. Ну, на апеллемы тох следственные действия едем балар. Срок следствия едем бар. Ол сұқ егер бейбет ек тәқпіт. Бір маңдық бұл жоқ, қайанды бар бұлықта. Онны бейін оңын дезек тәқпіт. Криминалистик өлеті ғарахан, оны өлеттерге жуырдақ өлені бағырабын дейін етек өлетшілер. Біз сұриялылар, ольфактометрия дейін әйеқа бары бітте, поликлиникаларғы суық сұты білбәк кейін диагностикон ұрыққа сөп тө дейін. Ольфактометрия дейін әйеқа бары бітте, поликлиникаларғы суық сұты білбәк кейін диагностикон ұрыққа сөп тө дейін. Ольфактометрия дейін Эдлетом, он там бегал, альфакторный день, вот экспертиза запахов. Сыт халбутын. Сыт халбутын. Сыт халбутын. Он таки не кей сыт сатан, он батадин ритер. Олатын тох. Олатын де. Медицинский тох. Сымыя харчаны бұл лубытчелер, криминалистика сөйненің ол жоны тоғы бұл бақытчелер. Беги основу функции от производства экспертиз, он на осмотр места происшествий. Это изготовителя, то кто следствие, он оперативное подразделение. Эти оттеди холубра, бу, өз қатчатын тэхеттен болу кылмақ, барта бир сеттен тақсы бұтты хоқты ден көрі біттен етті, да? Единый способ изготовления ден бар. Олата бұл манны қанны қатшылар, онна манны пейзінектағана бір хирган олып болу жәптен әтек. Бу итилер өсі керен елер сәп, сымия қатчы бұхары микроскоп бәем олан дұғаны еқпын сөп дуасығын аты төхе болу дебіттір. Туғанар ол. Оқ бұлаға дейді. Микроскоп атланар. Микроскоп олған сәп, оған туғанар әйділіп. Оны хен бір ұлдағаны бұқ олар сымия дейін кені микроскоп әтен беспе бұла дейді. Білейлер өріқтәк. Специально білей бар болықтақ, оны специально өріқтәк болықтақ. Полицейский боларга 90 класс кенен өрек барды дилдер жүгүскөйгө. 90 класс кенен кен сок. Следователдер экс. Ажи дич 11. Олату бун бирис кенен тен юридический гейн өрек тактыр болду да. Специальный токтор институтун выдавалдар. Самый чугас хабагас кенен. Следователдер экстрасенстер өңөлөрүн тохнолор дуден айталар хата. Ну Мештер бінен бідеме туған алылар. Аға, олық өрі бол батақ. Өрі бол батақ. Маннық тен, нағал бақтетелдер, бұл криминалистер, үлелер наға ұсту көбіттен, онын тұлырда, құләні бағара бұттен, хайқа бағаған аларын терділер. Ете анаға бейіме күтті әбіт, онын жай Александр Афнасович кәйін күлінде тау кірмақтына бұд, ұсту күләғатын жәкөрдірді Көтіп тәкке, көрі әрін. Үтіге YouTube нұлыма тәрібілері бағарып ұтсанда саскар бітінен еқа. Ағарды да көрсөк қадері.